Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College nigo egokwarigania ase eintake ya January eyio ebwate chikosi ao ao buna bono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication naboigo ase ensemo ya Building and Civil Engineering nkoigeri bare Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering naboigo Water Engineering. Ase ensemo ya Computing and Informatics nkoigeria bare ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security naboigo na Network System Administration. Ase ensemo ya Electrical and Electronic Engineering nkoigeria bare Electrical Installation naboigo Electrical Engineering. Ase ensemo ya Cosmetology nkoigeria bare Hairdressing boigo mbabwate Fashion Design Ase Hospitality and Tourism nkoigeria bare Food Production yaani Cookery naboigo Food and Beverage Production. Ase amarieta enkorokwa James Barari Nyakundi, eprincipo ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College, eyio egotoka aaria Mong'oni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino baria bakorire chisukuru chia class eight gose form four batachieti chi universities, Acha teiyo babere isiko, ekiagera bono iga ase Kitutu Masaba ntobwate chicourses chi'emekono chi'obobundi chionsi. Abana ngoakanerwa bare chibesa n'eserekari goetera the government scholarship, nkoegwa bare chiloan chi'ogosoma goetera HELB, Higher Education Loans Board, ne chibesa echio omwana nkoegwa are chiria chi tokoroka out of pocket, echio omwana agotumia kogo komenya esukuru, kogora endagera, na goakana ase enyomba akomenya. Egento kende abana nkoegwa bare chi constituency bursaries and even county government bursaries, echio applications chire ororo, na ababunge buna bono omobunge o Kitutu Masaba constituency bwana Honourable Cliff Gisairo, bwekomitiri sana ase ogosapotia abana bagocha Kitutu Masaba. Egento egetang'ani atebire ng'a mwana onde bwensi ogocha Kitutu Masaba goika aegwe ebursary in full, into abana baito, January intake negendererete abana baria bagosoa esukuru January, mwakaribishirwe, ntogendererete na intake na applications nchigendererete. Ase amange nabo okobatarera ase esukuru eye iga, gose obaakere esimi goetera ase chinamba chiabo 0743480999 gose 0782 490068. Bwe rituko ria Jumatano, Ejumatano y'omweri kegima, gose rituko ri'omweri kegima ri'omwaka oyo iga o 2025, ne rituko rie chimi isato emerongo etano omo na gatano, erio rikoera gose ritigareti chinsa chinke igo rinyare goaka nse rituko ri'omoerio ri'omwaka oyo iga obeire obw'amang'ana amange. Karibu sana ase ekionga chinsa isano na ibere chia bono omogaso nkorokwa Matilda Obaigwa Veni Nyaboke nere ogokoretera aya iga ase omonwa bw'ebemanyerero. Ikaranso eke rende tinyare kwemanyia nara riagendererete ase orogongo rwa Gusii naboigo chinsinyo ao ao. Na nekero togochaka korwa ase ekaunti ya Nyamira, omwancho omorigereria nigo bono omowakilishi bw'abasubati korwa ase ekaunti eyio omosike Jerusha Momanyi bono anyare koboria abaibori gotaba nobwoba ase okobasira abana babo abwo baria bare inse y'omoroberio o CBE. Kagokwana korwa ase ewodi ya Gachuba ebunge ya Kitutu Masaba nigo bo igo arire eira yogochia koenekia buna onyarire kobwatoka ogosira gochia ase Aborokigwa baria bare chintakana korwa ase ebinyoro buna enchera eyemo y'okobasiira anene mono baria barachie gosoa ase egrade ya ikomi. Ni namna gani wataweza ingia kwa junior, kwa senior secondary schools. Nataka niwaombe kama kuna yatima yoyote ambaye ako katika kijiji chenu, mimi kama mama county huyu ndio ninasaidia. Nataka muwalete hawa, muwalete mbele, hata mimi niweze kujua wale ambao wamejiunga katika secondary schools. eh, ambazo tunaita junior, senior, senior secondary schools, tujue ni akina nani ambao wako hapa ambapo tutaweza saidia. Na wazazi, nataka niongee na nyinyi. Tunajua vile watoto wetu walianza CBC, wameenda mpaka wamefanya mtihani wa kwanza wa kuingia grade 10, grade 10. Saa hii tuna wazazi wengi wanatuuliza, hata hawaelewi watoto wao mahali wanaenda wanaenda kufanya nini. Kuna STEM, kuna sijui nini, hiyo vitu yao, si mnajua hata sisi bado hatujaelewa vizuri, lakini nataka niwaambie ya kwamba wale walimu ambao wako na ujuzi wametueleza. Nataka nyinyi muendelee kuwauliza maswali, na pia walimu wetu nataka niwaulize. Wazazi wakikuja kuuliza maswali, please waeleze ndio waweze kujua hii mambo ya CBC inaenda namna gani, na ile pathway kila mmoja amechagua ataenda kufanya nini, angalau muweze kuwa guide kidogo, kwa sababu kuna wazazi wengine wanataka kuambia watoto wao lazima waende kufanya pathway fulani, na hiyo pathway saa zingine mwanafunzi ama huyu mtoto mwenye alifanya mtihani hakupita vizuri na mnajua CBC ni kutafuta talent. Sasa mahali talent mtoto wako amepatikana, mwacha aende huko, aende kusoma, na tunajua akienda huko hiyo talent yake ataleta maneno mazuri. Wazazi msikue na wasiwasi sana, kwa sababu hii ni maneno mpya, lakini mnajua maneno mageni huwa yanaleta pia maneno mazuri. Let us be ready for change so that hiyo change tuone vile itaenda, kwa sababu Kenya yetu sio hapa Kisii peke yake, ni Kenya mzima. Mwancho mburigereria kobwatekana no komentekana ko ebikorwa biobosaria ase ewodi ya Itibo nigo bono omo MCA bwe chinsemo echo omosike Lameck Onyancha enana bono anyarire kogania chinsagia chiri chitenenerete oborendi konyara koting'ia oborendi ase chinsemo echo aiga nigo agocha chingaki chinke magega y'enka yabo gose enka ya momura mwabo gosagano naboigo ne chinka chinyinge nekero bono ebinto biabeire bikoibwa ebinto biabeire bigosarigwa ase chinsemo echo nekero bono basabire buna oborendi bonyare goting'iwa. Ndo muka muro mwabo omo MCA first born omo muro korokwa Andrew Mbati. Abanto bachete obotuko bware gokiera lero, oboki botuko bware gokiera lero chinsa around ilikuwa 2 to 50 saa 8 na dakika 50. Bakaza nabo bagete ekerore bagaka egetang'ani nilisikia ndio nikapiga ndulu watu wakatoka kera abantu bachete baka nini waka disperse baka ngaboka ngasoka nkanyora batire ebirore. By the way issue bono yabeire stress ase ekenyoro eke kia Nyabonge na imekuwa shida sana. Mimi naomba omheshimiwa address issue eye ya yobosari yachire igoro mono ntokomanya inki babwate juu ntokomanya intention babwate ase eng'encho ntomaeti inki kiagenderete naende bono yaretire obwoba. Yabeire na nokombera timaeti gose na ebahati embe ase eng'encho kero okorigereria last time ritang'ani kero ebibago biachete ninche biatangete gwataki bikamanya kombwata bikang'ira ngachi gotura omuse. Eria kabere kero biacha bakanyora narenge ka konyora nachire omokutano narenge omokutano Kisumu nari babutorete etirisa bakabutora emirango lakini mbaika goika bedroom yane. Kero bacha eria gatato bagacha chisese chikabaobia bagatama ekero banyora chisese chiabeire bobe because korwa magega nabwate esese mbono nacha koreta chisese na tiga chiatoma ekitwa abarati. Bono neke kiabeire ogostua okonene sana ase eng'encho iga noe endugu yane emenyete timaeti intention ki inche natebetie abanto noe baiti bona ase eng'encho ya insecurity yabereire bobe naende ninche ntagetiri kera ensa ebibago ekero bigocha nsobe enana nsobe enana. My family members mbabwati morembe oigwete buna agoteba nonya na okorara kwabeire egasi enkogu. Ebibago ebi nyigwete ebiachete botuko mbiatagorete nyaramba omura tarenge ororo omonto orenge na omong'ina bweka bagataka maybe basoe nyomba gose bagataka maybe abanto baturu babwate rusiko bang'ente rusiko. So igo tiga ng'address na security yabeire ase eward eye bobe, so nabo nagotebia Elizabeth nere omoSPD commander, nere naroche oetwe na omocounty commissioner ochete na omogeni, inche narenge goteba ng'a tiga to ba make sure ng'a eward eye yaito yatwarire security ere engiya. Mwanche omorigere na korwa ase ewizara y'obochenu, omoriki omonene ase amang'ana a Public Health, Mary Muthoni nigo bono anyarire gosegeta abasubati abaibori kogonkia abana babo ekero bare ebing'werere. Nigo bono anyarire goteba buna abasubati abange rero nigo bakoa abana amabere ayio yokogorwa gose bakoa abana chindagera bwango batari kobagongia, nekero bono atebire ewizara y'obochenu nechio koeneke buna chinsemo chi'emeremo, chisukuru, chiofisi, chikampuni ao ao nchitware ase abasubati bakogonkeria abana buna enchera eyemo y'okorenda abana gose okobaa okobaa immunity eria eganeirie erinde tibagochia konya korwara ekero bagokina gose ase amagima abo y'amatuko are bosio. But the more alarming um, angle that I want to talk about is the 22% increase, sorry, the increase of, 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 of bottle feeding from 22% to 34%. And that this reflects a growing shift towards artificial feeding. If we can be able to skip more than 10 steps, 10%, that the, the children who are being bottle fed in this country are actually increasing. That is why I am insisting that every facility, every company, every institution must build a creche in this country. And this is not my own making, it is the law. The Health Act of 2017 dictates that every institution must have a creche in this country to make sure that this, um, this shift of 22 to 34 percent of children being fed with artificial foods or with bottled milk will reduce. And especially children who must express, who, who must um, breastfeed below the age of 6 months. I think it is more alarming when there are mothers who are expected to be productive in their workplaces, but they are getting mastitis or any other infection because of not breastfeeding at the right time. And even if the milk is expressed, it is no longer the same, will not be the same as the child who is feeding directly from the mother. So come January, we will ask all inspectors, public health, and also nutrition experts to ensure that we will go round to ensure that we are having, we are coordinating with the county government and ensure that this, there are creche built in every company, every institution, government agencies. Mwanche omorigereria na korwa ase ensemo ya siasa omorai omokoro bwense omosike Uhuru Muigai Kenyatta nigo bono aboririe abarai anene mono abwo bare abateneneri b'ebiama ao ao gotarera ebiama na koa abarai bande obosibore bw'okora ebiama biabo aiga ase ense ya Kenya. Kagokwana korwa ase omoyega bw'okomoenia omojumbe omokoro Cyrus Jirongo korwa ase ekaunti eria ya Kakamega, Uhuru nigo boigo anyare kobagikeria abarai egati yabo baria bare korwa ase ekiama buna bono egia ODM baria babere bakomoakera eriogi buna ande ake nere ogotemba ogosaria okobwaterana ase ekiama ekio. Wale ambao wamebaki kwa chama chake, nimeona Mheshimiwa Khaniri hapa, sisi tutawasaidia kusima, na, in your party, in your party. Hata tukiambiwa sijui tunaenda kwa zingine ati nakwambia jameni wa Kenya tume naona mutu akishindwa njia ya kujipendekeza kule anataka kujipendekeza, lazima atafute mtu aseme, unajua watu wanakataa kusikiza kwa sababu ya ule, kwa sababu ya huyu. Toa hiyo fikira mbovu, kwenda ongea na wananchi, unda na usimamishe chama chako, kuwa na sera zako kama mwanaume, kama Cyrus, sio kuzunga huko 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 ukitoa mambo ya upuzi ambaye haipeleki nchi pahali. We want a united country. We want a vibrant democracy. And we want the will of the people to be that that shall prevail. Ama ni namna gani wenzangu? Si ni namna hiyo? Kwa hivyo mimi sitaki kusema mengi, mnajua mimi ni mstaafu, lakini kusema si mstaafu sio kusema uniingize kidole kwa macho, mimi pia nitakuingiza. Yeah. Yeah. E, hatuogopi, hatuogopi, hatuogopi la. Yeah, tuheshimiane, tuheshimiane. Si ni namna hiyo? Cyrus aliheshimu wote. Yeah? Mimi namheshimu, naheshimu chama chake, wale wengine wafanye hivyo hivyo. Hiyo ndiyo njia ya kujenga taifa letu, lakini sio siasa duni. Mwanche omorigere otigare ase eng'ana eyio nigo bono omokonyi ase ekiama gia ODM Omoseneta Godfrey Osotsi naboigo omoriki omonene bw'ekiama ekio Omoseneta Edwin Sifuna bono banyare komochia ensemo y'abarai abwo bare ime y'ekiama gia ODM abwo bono barorekanire gotwara orwembereri gochia ase omorai bw'ense omosike William Ruto naboigo kobwatoka amang'ana amakong'u gochia ase omorai bw'ense omokoro omosike Uhuru Kenyatta. Chingaki echi echio nigo bono basabire obosibore bw'ebiama korendwa aiga ase ense ya Kenya naende nekero batebire barabwo mbarasuka korwa ase oborai oboteneneri bw'ekiama gia ODM. Political parties must be protected in this country including my own party ODM. Including my own party ODM. Si munaona ile inaendelea? Si munaona ile inaendelea? Me I want to say that sisi me and Sifuna we are in ODM to stay na hakuna mtu atakuja hapo kusema atatuondoa. Wakileta vita tunawapatia vita. We are not cowards. We have invested in this party as lawyers from 2007 to date. We cannot now that Baba is not there, we are being told, nyi ondokeni. It is going to be kali, my friend. I am saying this because Cyrus Jirongo believed in a strong democracy, in strong political parties. Wacha nikuambie Junet Mohamed, wewe mahali unatoka iko kura kidogo. Sisi tuko na kura mingi kuliko wewe. Uhuru Kenyatta, kwa sababu mimi bado ni katibu mkuu wa chama, mimi bado ndio msemaji wa ODM. Nataka kwa niaba ya chama cha ODM ni kuombe msamaha kwa matusi ambayo unaelekezewa na baadhi ya viongozi wa ODM ambao wamesahau kazi ambayo ulifanya kumsaidia baba awe rais, kwa sababu tuliwamulika wanaenda mikutano ya siri kule Kilgoris kuuza chama kwa Mheshimiwa William Ruto, tukawamulika. Unajua Nairobi, Aladwa yuko hapa Nairobi, unaweza ona mtu amekuibia simu, ukisema mwizi, yeye anageuka anasema mwizi, halafu wanaanza kukupiga kwa sababu tuliwamulika, wanajaribu kunadi chama cha ODM kwa Ruto, wanakuja wanatuambia sasa ati oh, pia sisi tunataka kukuuzia chama. Mimi mmeniona wapi na Uhuru tukidance kwa podium vile hao watu wanadance na Ruto kila siku? Tunakutana na wewe saa ngapi kuzungumza haya maneno? Na mimi nataka niseme ODM ni chama cha makabila yote. Hata Waluya wako ndani ya ODM, Wamijikenda wako ndani ya ODM, Wasomali wako ndani ya ODM. Hiyo si chama ya mtu binafsi, na kwa sababu ni chama cha kitaifa, uamuzi wowote ambao utatolewa lazima utolewe baada ya mazungumzo na kila mtu ambaye anajiita mwana ODM. Gwancha omorigere ase oroboti oro notogokorera ekeonga chinsa isano na ibere, korende naende toumerane ase ekeonga chinsa ikomi chia rero morogoba rituko ria jumatano, rituko ria bene, rituko ri'eng'encho ase omwaka oyo iga, ekiagera nario rituko ri'omoerio kegima. Tobose gosika genderera gotigara ime ya Getembe TV, na ekero togendererete gokwariganeria amaya ayio arache gocha omwaka omoyia. Korende ase bono, genderera gosanga naintwe chinsemo chiria chia Facebook, Getembe TV, chinsemo chia YouTube Getembe TV, na aria chinsemo chia TikTok naboigo X, naro ogotonyora buna Getembe TV. Nkorokwa Matilda Obaigwa, Veni Nyaboke korwa ase ebimanyererio, naboigo Kevin Ongeri korwa ase estudio ya kabere.